nilipan ola followers lapen kaprak tum nilipan message nang pi lapen comment long tami nang pilo nang li non malom trending meret mane non malom cethang reda video viral video lam putak nang li ninji dun ha hema pu nilipan nang pu langoi lahai long bangke lahai a video long alam long itu kacejok dun akam masya bedalo ako ili kacejok dun benle kopini kicu ni tagali lapen nili followers ke langtum nami thang dak anulis long le athema dake ke heno akam pinakpot lake each and every individual hedi nang litum mi thang tang jungjung dum si chema thanang ko lake heno dak pot si post bedalo lapen heno dak hormu ke nang ni pu la sopanchot nili topic name nili video lahai semar bangken nili ke isi knowledge mane nang ni tumpan kachini ne hormu ba kachini tang hormu name nang pachini thu ba karbi benang translate ye system si nili ke ban lapen lahai video long nili puduni thang alam dawe nang li nili son puduna nang ne ako ki puduni alam thang ta ajorda we ako ilima lo pudun jitu sita ladak kipu dun nang dia tum do kang sai dun nang dia tum do law and order do lapen organization lapen kaprak tum do dak kelang do ni tum latum akam lo lapen alang tum si pakeng tek po lage ako lahai alam ke chatham me alam takali nili kaning ji pen le alang tum ki keng re takali lapen ki keng ke de takali ako ki bang jilang ali ka be de takali like alang tum karakter alam lo alang tum jungjung hedi salajong chamatha a thinking lapen kaprek ame thang tum ali lapen kaprek ame thang tum pleasure pudam de ta chop lai ajoy ne lo lada ke chepa keng ipote lake nangli nili pen mi thang alu ben si chepa keng nang po kali pote bang nang than me lai chep keng ne lapen laya kam bang kleme joy pen dak link up to pic innovate amuni pan jong re heno dak ta heno pu first nili na mathalo latum heno dak polo sanang li tuna picture long social media long hai bane post lo kona hok lo ne de chi ne sa ki post teng bote dak link up to pic innovate pen inu chadun ron lason asi none koma ba si jong po koma la chok chenai ke lai angkur alam ribun technique lapen lahai alam nili chini ne ako nili post teng tung te lahai alam ke ako than teng tung te la bang la alang the nut nili da admiro alang li phan amen sung se la alang li puason se la son alam junu kaning je lahai bang ke ding je dong ne iti da terang pot la son lo hoito munin alo ning ke matha ke program din angli nili matha pilo ne sita lahai long bang ke neli chok chedet pote to chok chede lo ihudi se sa ke bang jilang ani ke chipak keng man si la ke claim nang po akeu la ke claim tang mani to man ne pure tami ke keng tum tete keng la pen keng ke la pen la tum hoitu chelale det pote la ke bang jilang ani tami la son se do po la si ni li po sing tung te ko ningje da tang tung te la hailam ke di la si Allah followers to maname viewers to man tamene ako nang than tholo nili post hai buhai sta ali abi lai long ke